Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, TV Web Kabyle i d-yerzan ar daki ar ɣur-neɣ, ar tzeqqa-yagi n Royal Plaza. Ad sen-nini yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa akk lɣaci i d-iruḥen. Nekkni, à chaque fois, nettorganizi daki des soirées, des 31 décembre, timeɣriwin, les journées de la femme. Ad sen-nini yeɛṭi-ken ṣṣeḥḥa akk lɣaci i d-iruḥen ar da. Wa win yebɣan ad d-iruḥ pour les mariages, pour timeɣriwin, pour lfuruḥ, ar daki ar Royal Plaza, ad d-yas, mreḥba yes. Tanemmirt-nwen, ad wen-d-nini yeɛṭi-ken ṣṣeḥḥa, ar timlilit nniḍen. Yeɛṭi-ken ṣṣeḥḥa. Antoine, un applaudissement, s'il vous plaît, pour Ratiba. Merci. Allah, Allah. Déjà ɣef leɛraḍa-agi, tmeɣra-agi. Bon, ḥaǧa tamezwarut, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen i kunwi. Wa ad iniɣ kulci mebruk, lɛid n setti tlawin. Akka, donc, c'est à l'occasion de la journée de la femme. Stenniɣ ṣaḥ lɛid n setti tlawin akken ma llant. Donc, i teqbayliyin, akk i tezzayriyin, tilawin n le monde entier, le monde entier. Donc, wen-iniɣ s lferḥ d ameqqran ad participer di tmeɣra-agi. Akka, ncallah mačči d tamezwarut, ncallah mačči d taneggarut. Ncallah ad neɛreḍ ad nexdem s waṭas l'ambiance igerrzen, iwenneɛ. U acu wen-d-iniɣ, mazal timeɣriwin nniḍen ad ilint ilmend-nwen. Donc, il y a aussi daɣen llant des surprises aussi, d'autres surprises, les albums, les compilations, des tournées et tout. Tanemmirt. Ar timlilit nniḍen, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-nwen i kunwi déjà. Ad s-iniɣ tanemmirt i l'équipe-agi n Royal Plaza, Kamal, Karim, kulli. Ad s-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa parce que chaque fois ssawalen-aɣ-d. Bon, ḥusseɣ iman-iw, bon, ḥusseɣ iman-iw bien parce que yella lɣaci. Voilà, à l'occasion daɣen, c'est la journée de la femme, bien sûr. Nebɣa ad nessefreḥ tameṭṭut taqbaylit, voilà. Ncallah ad neddu di lebɣi-nsen. Tanemmirt-nwen i kunwi daɣen. Tesɛiḍ une tournée dagi di Fransa, par exemple am le 19, akken nwali di Montreuil. Voilà, le 19, mazal ak le 13, azekka. Azekka, Ivry, la station n Ɛli. Le 19, ncallah, di Montreuil, voilà. Montreuil. Ncallah, voilà. Mazal di Fransa, voilà. Win yebɣan ad iwali, win yebɣan ad d-yas, merḥba yes, voilà. Afud igerrzen i keččini. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa i kunwi, tanemmirt-nwen. Voilà.